Encore quelques pas vers le môle, je vous prie. Et puis un détour hors d'écluse, et nous revoici au halage. La passe poisseuse d'Ouvaz, Varec, attention. Plus bas encore par les cailloux, on avance un peu sur des œufs. Bien à tâtons, de briques et brocs. Nous voici devant un tunnel. Pour mieux vous dire, une sorte d'égout. On rentre là-dessous, on s'engouffre. On monte les 12 marches. Nous débouchons en plein bistrot. Pas conséquent, mais tout de même ample. Un pub qui pourrait vous contenir, tout volet fermé, dans les 40-50 personnes. Il faut connaître les abords. Plutôt arriver marée basse, comme ça, ni vu, ni connu. Ou la nuit, en embarcation, alors marée haute, et mollo à la cuillère. C'est pittoresque. À la croisière pour Dingby. Le pub dont je vous cause, le nom de sa licence, entre Colonial Docks et Tron. Il n'en est pas resté grand-chose, je peux vous le dire tout de suite. Il a fini dans un désastre. Vous apprendrez en me lisant. En plus, maintenant, avec les bombes, il ne doit rien en rester du tout. Même les cendres doivent s'être envolées. C'est malheureux. Je suis forcé pour tout de me souvenir. J'y serais retourné pour me rendre compte. Un débit vraiment assez sage et renommé dans les 3 biefs, et pas terrible ni criminel. On a connu des gens bien pires. Plutôt des dockers comme clients, des habitués, des travailleurs, avec un petit fond d'interlope. Forcément, ils s'en trouvent toujours. Un petit banc de frappe. Le taulier était pas causeur, aimable, serviable, mais réservé. Il faisait pas beaucoup de confidences. Il laissait venir. Ce geste qui m'étonnait toujours, une adresse d'attraper les verres, des fois 4 ou 5 à la fois, en l'air comme des mouches jonglées avec. Jamais cassant une soucoupe. Un voltigeur. Artiste autrement, c'est certain, danseur de cordes, métier à présent interdit en grand spectacle, beau métier perdu. De plus, de son pub à gauche, il prêtait à gage aux ivrognes, et puis il faisait un petit peu de calme. Il faut bien le dire. Il prenait les commissions, les rembours les plus délicats, et jamais la moindre coupure. Une discrétion avec les flics, une tombe aux paroles, c'est rare dans le milieu. On était habitués de sa tôle, du moins pendant les premiers temps. L'endroit pour nous était pratique, tout près des bosses de Wapping, et tout de même au plein centre des docks. C'était rare comme situation. On pouvait se tirer par la berge quand les bourgs du yard rapprochaient, qu'on entendait leurs pas gracieux, sonner leurs grolles plein les pavés. Quant aux autres, les polices du fleuve, quand ils musaient rares aux pylônes avec leurs canots, sournois du moteur, pète velours, faux fil à la moufte-pas, à faire chier l'homme. Il y en avait pour plus d'une plombe, le temps de leur micmac, qu'ils aillent aux écluses et en reviennent. Toujours ça de gagner. Des rats, je les vois, des rats galeux entre fleuve et berge. J'ai jamais, moi, pu les sentir. La suprême canaille, terre et onde. Voilà bien les ordures des flots, la police du fleuve. Ça sort des bornes de perfidie. Et je vous raconte pas tout. Je m'en bouillonne de rage d'y penser. Je m'en fumente. Je m'égare rien que d'en causer. Au souvenir, c'est pas poli. 1000 hontes, 1000 excuses. C'est pas des manières, je me rends compte, ni bien artiste, ni raisonnable. Je vous ramène à table, je vous reçois, je vous offre quelque chose, dans la salle avec tout le monde. Je vais pas monter au premier, en bas donc, je vous installe. C'est une longue carrée, voilà tout, avec des cloisons pour le pub. Obscure, poisseuse, mais chaude au poil. À la saison, on apprécie. Le taulier fait lui-même son ordre. Prosper et pas bancalo. Il n'a pas besoin d'assommeur comme dans les saloons du Myland, à la Vaillance, par exemple.
On tousse un peu quand on entre à cause de l'épaisse fumée. Aussi, because c'est la manière, c'est opaque jusqu'au plafond de la salle, jusqu'à la baie sur la Tamise. Les petits carreaux tout en largeur. Pour y voir clair, faut se mettre tout contre. Prospero Jim est au comptoir. Il louche, mais il voit bien ces gens. C'est un artiste du gaffe éclair. Il m'a pas très à la bonne. Il doit être un peu jaloux. La corde de Gombran, il me rappelle, ça veut tout dire. N'est-ce pas, petit homme, la corde, tout est là. D'évoquer son ancien métier, ça le fait reluire immédiatement. Danseur aux tournées Boardington, le grand cirque mondial. Un mois dans chaque ville, record des places louées, toujours avec le même triomphe. Les fleurs, les cigares, et girls à volo. Il avait guère qu'une plaisanterie, toujours la même, sur le soleil. Quand il pleuvait dehors à sombre, il n'arrêtait pas de la placer. Lovely weather, my lord, lovely smile, London sun. Sourire de Londres, soleil, mon cher lord, don't you think? Il envoyait ça de son comptoir à chaque bonhomme qui entrait. Ça le vengeait comme italien, qu'il se faisait traiter de ravioli, qu'il zozotait si fortement. Ici, vous voyez, il ne pleut que 2 fois par an. Mais dis-moi chaque mois. Il avait bien appris tout le fleuve, les gens, les us, les trafics, comme ça, de son bistrot, de ses clients. Il se méfiait toujours des nouveaux. Il avait peur de tout ce qui rôde. C'était pas un homme méchant, mais aigri à cause du climat. Il faisait du pognon, voilà tout. Il voulait retourner au soleil, chez lui, en Calabre, et bourré. C'était son programme. Ça venait pas tout seul. Il y avait des coups durs. Du gros, du gras qu'il me demandait. Il me tâtait ainsi. Je voyais bien ce qu'il insinuait. Si on avait reçu du bateau, y aurais-je répondu net d'emblée, je me faisais du grand tort. Il fallait que je lui grogne comme ça, soucieux, pas baveux, la bonne impression, toujours sur les gardes, ça nous a fait du tort terrible, notre façon de causer pour rien dire. Répondu, il m'estime, on va s'installer vers le jour à la table longue contre la fenêtre, le temps passe. Les clients somnolent un peu, ils ronflent même certains. C'est la fatigue, et puis la fumée et la stout qui est assoupissante. Une pinte à chacun dans les poignes. C'est plutôt des manœuvres par là. Ils attendent l'heure de la marée. Que ça resiffle au wharf's poplar, que le barouf reprenne, détonne, que les bennes culbutent. Alors, c'est la trombe sur les soutes. Ça se débouline de partout, ça disparaît dans les ferrailles. Le grand tintamarre recommence, ça sue là-dedans, hoquette d'efforts, trimard de racles, dingue plein les bordées à toute vapeur. Schnouf, schnouf, schnouf. La grue bobine, brinque-balle, trimarde les saloperies, ça monte, ça descend, ça poussière, la camelote en ébullition, on a le temps encore de voir venir. Le jusant barbote vers 8 heures. Les clients discourent pas beaucoup. Ils somnolent plutôt par fatigue. Ils attendent. Il suffit de gaffer de temps à autre, d'avoir l'œil sur la perspective, sur l'étendue lisse loin là-bas, vers les arbres, l'éclaircie au coude, vers Greenwich, après Galleon's Rock, où le navire monte à pilote, s'apporte avec le flot jusant, nordois, petit d'abord en tout premier, les piaillants aigres, la caravane, les gros après, les mastodontes, les paquebots, les bourdonnants graves à la sirène à 3 échos, l'enroué, la bassonne, la souffrante, les Indes ensuite, les P&O, ceux-là déchirent, majesté, quel seigneur, la malle, de la cantine les clients foncent, la ruée aux amarres, le navire borde, le pub se vide à la seconde, toute la clientèle aux échelons, à la godille. Et je te connais, à l'étrave, au lys. Second tout là-haut domine. 50 à monter, 50. La gueule du second porte à l'écho. 2 extra, 2 de plus. Vas-y, canaille, saute au fond, ça s'écrabouille, se tue aux cordes. Les dockers grimpent.
La grosse hélice baratte au cul. Voulouf, voulouf, voulouf. Adure la soupe à gros bouillon. Du télégraphe, de la passerelle. Tring, tring, tring. En arrière, tout. Avant mollo, gros tremblement. À cri se proche. Gémit du flanc. Doucette amène. Là, tout petit énorme se borde. Accoste. Il est paré. Ouf, c'est fini. Un gros sanglot plein sa bedaine. Ouf, ouf, fini, fini, gros navigo. Attriste la fin des musiques. Le chagrin qui lui saisit tout. Retour au port. Tout pris de partout, 1000 filins. Chagrin monte, lui recouvre tout. Anéanti. Stop.